Actually, emon kuno problem kotor wngya. Sapung miya ni simi mai chajakya, dosi kapra khe phaimani train kana bagwi, Delhi obhijan ni bagwi. Hingkhe miya salo bo mai chajakya, hopung bo haino mai chaliya, aro bo arrange khailiya. Agunui khoroksa lengwi thangkha, hingkhe chwng bono tabuk mairok charwi tongo. Lengmani tabuk kisa hamkha, mairok chariwi. Omo swkno emon kuno issue kotor kwrwi. Lengmani. Bo station rogo phainai lengkha na bo? Ha? Bo jaga phai omo lengmani hai. Tabuk Guwahati cross khai Kamakhya o phaikha, Kamakhya o sok phaikhe no bo lengkha. Mai bo chajakya bwla, hingkhe lengkha. Tabuk le bahai tong bini sorir bahai? Bo tabuk motamoti mai charwi kisa, mai bwtwi kharwi. Kisa holikha, bo gas wngkha, gas wngwi bo obo wngkha. Mung tamo? Tirtho Debbarma. Para khe bini? Para khe Majlispur, NIT. NIT.